Muy buenas y bienvenidos a un nuevo vídeo del canal. En el vídeo de hoy, como estáis viendo en el título, vamos a hablar de unas nuevas keycaps que me he comprado. Son de la página REM83, ¿vale? Que bueno, para quien no conozca esta página, es una página española que se creó hace no mucho, ya es pequeñita, y se dedica a hacer teclados y keycaps, ¿vale? Teclados creo que no tienen mucha variedad, pero keycaps sí, tienen bastantes y bastante chulas. Aunque a mí he de decir que todas las que tenían me gustaban, pero no me convencían para mí, para mi teclado, para que pegase con mi setup, hasta que sacaron unas de unas películas de la cual yo soy muy fan, que es El Señor de los Anillos, y son estas de aquí. La comunidad del Pixel. Sé que en la cam no se aprecia bien, pero ahora vamos a verlo todo bien grabado, ¿vale? Una especie de review barra unboxing. Aunque el unboxing barra review también lo grabé para Instagram y TikTok en formato Reel, que dejaré alguna escena en este vídeo, pero sobre todo en este vídeo nos vamos a enfocar en un formato más YouTube para verlas bien y hablar de ellas y si las recomiendo o no. Por el precio están bien, hay gente que les parece caras, a ver, valen unos 40 euros y la gente dice, ¡ay, unas teclas 40 euros! Si te metes en el mundo de los teclados y ves lo que valen unas teclas de esta calidad, fliparíais, valen mucho más de 50 euros, ya lo adelanto. Y bueno, yo ahora mismo las tengo instaladas en un teclado mecánico RK, que es en este de aquí, ¿vale? No se aprecia bien, como digo, en la cam, ahora lo veremos bien. Es un teclado que se me puede modificar bastante, de Royal Club, el modelo R75, con switches MX Speed, ¿vale? Los grises. Y bueno, pues sonaría algo así, aunque aquí no se va a apreciar mucho, pero lo vais a ver ahora, como digo, todo bien grabado. Y bueno, dentro de poco seguramente me cambie de teclado, dentro de un mes o dos, a uno magnético, aún no sé a cuál. Y ahí veremos cómo quedan también estas teclas, porque las voy a usar durante bastante tiempo, diría yo. Que bueno, vamos a ver un poquillo más de cerca cómo quedan. Bien, ahora mismo me estaréis oyendo diferente, ya que ahora sí que estoy grabando con el móvil y no con el OBS, para que escuchéis mejor el sonido de las teclas, ya que mi micro es unidireccional, es muy bueno para la voz, pero para estas cosas es diferente. Se podría configurar, pero es un lío, así que prefiero que lo oigáis con el del teléfono. Y bien, esto básicamente va a ser, vamos a ver bien las teclas que trae, pero primero quiero enseñaros el sonido. Mirad qué guay. O sea, es un teclado muy normalito el mío, ¿vale? Tiene unos switches MX Speed, pero es que las teclas lo hacen todo. O sea, el teclado ya de por sí suena muy bien, ¿vale? Por los switches que tiene. Trae, bueno, es de estos flexibles, que eso también mejora mucho el sonido, pero es que antes no sonaba así. De hecho, en el TikTok que os he dejado antes se puede ver un poco cómo sonaba antes y cómo suena ahora, que dejaré ese trozo por aquí. Pero bueno, lo dicho, queda genial. Vamos a ver cómo viene un poco todo, aunque ya hayáis visto el unboxing, ¿vale? Pero lo que a mí me ha sobrado. La caja está súper chula. Juraría que la echan colonia por dentro, ¿vale? Venía con una tarjeta donde te dan las gracias. Son estos de aquí tenéis sus redes. Que lo dicho, esto no es una promoción, pero bueno. Yo cuando compro algo y estoy contento con ello, lo digo. Y cuando no, también. Bien, vamos a sacarlo todo. Bien, aquí es donde te vienen las teclas, ¿vale? También te meten una chuche y tal, o sea, muy majos ellos. Aquí vienen más teclas, aquí vienen más. Y luego ya por aquí tendríamos las que me da mucha pena por no usar, porque mi teclado no es 100%, ya que no me gustan nada los teclados 100%. Pero bueno, aquí tendríamos las teclas del pad numérico, WASD y todas esas que las he quitado porque, como veis, tengo aquí estas para tener un poquillo más modificado. Pero tenemos más, tenemos este pedazo de SIF ahí de Rohan, un FN más pequeño que el que yo tengo puesto, esta tecla que no trae nada, pero bueno, pues si la quieres poner. Vienen un montón de teclas, ¿vale? De diferentes tamaños, pues por si las queréis poner en un teclado, yo que sé, tenéis un teclado 100% con macros y tal, pues todas las que podéis poner de macros son increíbles, o sea que vienen con varias. Luego el espacio, te trae aquí la espada de Aragorn, y yo tengo la Narsil, creo que se llamaba, yo la tengo rota, que es la que me mola a mí, de hecho hasta me la quería tatuar. Y bueno, por aquí tenemos más. Algunas no sé lo que es, eso de hecho no sé qué es exactamente. No caigo ahora. Esto es un águila de lo de Gandalf. Ese no sé si será Aragorn o qué es, pero bueno, esto de aquí. Es que alguna puede que incluso esté a la vuelta. Y bueno, lo dicho, están súper chulas, ¿vale? En la caja, pues como digo, vienen las teclas. Un detallito que tienen ellos con una tarjeta de las gracias y
y una gomirola. Y hasta, bueno, sí, venía una pegatina que bueno, la he guardado, ahora mismo no la tengo a mano, pero también venía una pegatina, o sea que en verdad son muy detallistas. Y yo creo que el precio, o sea, puede parecer caro unas keycaps de 40 euros, pero yo he estado mirando keycaps en páginas, keycaps profesionales y tal, que algunas son de este estilo, material y demás, y creedme que son mucho más caras, o sea que para la calidad que tienen son muy buenas. Sí que es verdad que no son translúcidas, pero bueno, a ver si algún día hacen unas translúcidas, estarían muy bien. Son así, ¿vale? Yo al principio al ver eso pensé que venía roto, pero es que las han fabricado todas igual, o sea, me he fijado en todas las teclas y tienen ahí esa muesca, no sé qué es la muesca, pero bueno. Y escuchad esto. No sé si se aprecia en el teléfono, pero bueno, es para que notéis un poquillo el material, ¿vale? A mí me han gustado mucho. Tenía las expectativas un poco más bajas, pero me han encantado.